District Administration lapen Pakha Gorop Udjapon Committee atum pen program kapaman pon. Lasonsi Phaikuni niphai kethom arni Langkung Habe Memorial Town Hall along District Administration lapen Pakha Gorop Udjapon Committee atum pen isi inauguration program chengpon tanglo. Lapen laso program Phaikuni niphai kethom pen mo niphai sirkep arni ansi jutponji. Laso amei along Karbi Anglong writer lapen lunsepo lunsepi atum aphan karcho padopon. Lapen kadokave bang 22 an aphan karchopon. Lapen so angbong pen Diphu Press Club amaiphu Borsing Rongphar akehai sitame chepalongpon. Diphu Press Club amaiphu pen pherangke athengno nangkapachinidun ke lapu henlo. Tangte Diphu Press Club amaiphu Borsing Rongphar kaningje alamthe pen le arjupon sinang. Pini District Administration lapen Bhakha Gaurav Udjapon Committee alanglitum jointly ladak Langkung Habe along isi inauguration laso program chengponlo, lapen laso program abangke pini pen mo 9 arni an, hopta isi laso program padoponpo. Lasi pini laso program along Karbi Anglong writer ketoklang atum aphan lapen lun kelun atum aphan, alanglitum aphan karchopon pado. Si kadokave bang 22 atum aphan karchopon padolo, laso angbong neli rainutlo. Lasi neliphan ta nangkarchopon apot neli District Administration lapen la organizer atum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi pini jasemet laso program abangke Assamese language aphan hedi isi Dhrupadi Bhakha, laso recognition kipilo. Dhrupadi Bhakha pulo tangte ilitum chinilo labangke. Laso abanai ba a-language aphan si kipudamlo. Abanai pulo tangte ningkan 1200 akam kali. 1500 pen 2000 years aphrang a-language atum aphansi Dhrupadi Bhasha pu kipudamlo. Lasi chu kedamtang 3rd November, kali, 3rd October arni he Central Government atum Assamese, Bangla, lapen non hini kethom a-language aphan hedi Dhrupadi Bhakha pu laso recognition piponlo. Laso apotsi aning karong pensi Assam Government atum District Administration atum aphan pinkhatlo je All Assam ta la Bhakha Gaurav Udjapon laso abang pamanpon nai. Si laso. Sir, tangte nangli pak ko-an labangso lothu ketok-ik ke lapen amen son son than-ik tha. Oh. Neli ke jasemet ke non an pakep lothu tokponlo. Laso angbong English ta dolo, Assamese ta dolo, Karbi ta dolo. Lasi lahai lapen Karbi Anglong ke Assamese daily lake paklang cheng abang neli helo, editor ta neli amar helo, lapen non Solangdo newspaper ta neli kedamtang ningkan 18 paklangbomlo. Lasi lahai kelangponsi District Administration atum ta neliphan nangkarcholo bon pusi neli chemathadamlo. Je la language lahai lam aki nat contribution kedo atum aphan ansi la pini karchoponlo. Seta neli mo meeting along ta ningjeponlo je neli contribution do-o pu neli chemathathe, neli chipupe. Seta bang jongsi to contribution dolonang literature aphan pulo tangte labangke to nangkarcho-ik pute nangkarchonon lapu ajat lahai. Lasi neli punai ke lahai, kipuji ke lahelo, ya alanglitum aphan neli ning aklong pen choro parpiklo. Sir, tangte nangli non khandong kitab paklang na, My Travel Memories pu, nangli angtan kedam ahut. Oh, My Travel Memories pu. Laso kitab ketok apot nangli rat aphan kopi thanponji? Laso aphuthak neli puji pu abangke Karbi atum ta foreign kedam atum dopiklo. Seta kitab chetokte. Chetokte pulo tangte kedam a-record ta ave lapen alanglitum hadak kelong experience ta rat aphan share thekthedetlo. Share thekthedetlo. Lasi anuttin ta hongdamlo pulo tangte hadak chini meme alam do, culture alam do, language alam do, population alam do, lahai kechinine alam dopik jo. Lahai bang kejui dam atum anta share asonte mesen pusi neli mathadam. প্ৰশাসনৰ উদ্যোগত আৰু ভাষা গৌৰৱ উদযাপন সমিতিৰ সহযোগত আজিৰে পৰা ডিফু লাংকুং হাবিত ভাষা গৌৰৱ উৎসৱ উদযাপনৰ উদ্বোধনী অনুষ্ঠান আৰম্ভ কৰা হৈছে আৰু এই অনুষ্ঠান আজি 3 তাৰিখৰ পৰা 9 তাৰিখলৈকে চলিব। আৰু এই কাৰ্যসূচীটো অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে সকলো জিলাতে এইটো অনুষ্ঠিত হৈ আছে আৰু হ'ব। আৰু এই সন্দৰ্ভত মোৰ ক'বলগীয়া এইটোৱেই যে আজি 20 জনৰ লগতে লেখক, লেখিকা আৰু শিল্পীসকলক সম্বৰ্ধনা জনোৱা হৈছে, যিসকলে ভাষা সাহিত্যলৈ অৰিহণা যোগাইছে। কিন্তু মই নিজকে ভাবোঁ যে মই ইমান ডাঙৰ অৰিহণা যোগোৱা নাই। মই ইতিমধ্যে 10খনমান কিতাপ লিখিছোঁ, কিন্তু মই ইমান ভাষা সাহিত্যলৈ অৰিহণা যোগোৱা কথাটো মই নিজে নাভাবোঁ। কিন্তু জিলা প্ৰশাসনে মোক আজি সম্বৰ্ধনা জনোৱাৰ বাবে মই উদ্যোক্তাসকললৈ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আশা কৰোঁ এই কাৰ্যসূচীটি সফল হওক। আৰু মই 2004 চনৰ পৰা প্ৰথম অসমীয়া দৈনিক প্ৰকাশ কৰিছিলোঁ, পাব্লিছ কৰিছিলোঁ। আৰু ইয়াৰ প্ৰতিষ্ঠাপক সম্পাদক হ'ল মই। আৰু যোৱা 18 বছৰে মই চোলাংদু কাকত পাব্লিছ কৰি আছোঁ। গতিকে এইবোৰ তেওঁলোকে নিশ্চয় চাইছে যে তেওঁৰ অৰিহণা আছে বুলি ভাষা সাহিত্যলৈ, সেইকাৰণে হয়তো মোক তেওঁলোকে আজি সম্বৰ্ধনা জনাইছে। গতিকে মই অতিশয় আনন্দিত। আৰু আজি যিটো কাৰ্যসূচী অনুষ্ঠিত হৈ গৈছে, সেইটো ধ্ৰুপদী ভাষাৰূপে অসমীয়া ভাষা স্বীকৃতি লাভ কৰাৰ কাৰণে। যোৱা 3 অক্টোবৰত ভাৰত চৰকাৰে অসমীয়া ভাষাক আৰু আন চাৰিটা ভাষাক ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি দিছে। এই সন্দৰ্ভত মই ব্যক্তিগত ফালৰ পৰাও কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ, শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আশা কৰোঁ মোৰ লগতে আন সকলোৱে এই কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ সিদ্ধান্তৰ প্ৰতি শুভেচ্ছা জনাব বা আদৰণি জনাব। ডিজিটেল ইণ্ডিয়াত প্ৰায় আজিকালি উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীসকলে কিতাপ লিখাটো বা পঢ়াটো প্ৰায় বাদেই দিছে। এই এনেকুৱা সময়ত আপুনি এজন লেখক হৈ তেখেতসকলক কি মেছেজ দিব বিচাৰে যে লিখিব লাগে নালাগে, কেনে, কি ক'ব বিচাৰে? প্ৰিণ্ট মিডিয়া যিটো বাতৰি কাকত বা কিতাপ, সেইটো একদম ভৱিষ্যতলৈকেও ইয়াৰ ইম্পৰ্টেঞ্চটো থাকিব, গুৰুত্বটো থাকিব। কাৰণ ডিজিটেল মিডিয়াত ধৰক কিবা নিউজ এটা ওলালে, সেইটো পাছত নাইকিয়া হৈ যাব। কিন্তু কিতাপ আকাৰে যদি আমি পাব্লিছ কৰোঁ বা বাতৰি কাকতত প্ৰকাশ পায় কথাটো, যিকোনো বিষয়ত, তেতিয়াহ'লে সেইটো ভৱিষ্যতলৈ থাকি যাব, আমি সেইটো সংৰক্ষণ কৰিব পাৰোঁ। গতিকে এই ইম্পৰ্টেঞ্চটো আমি সকলোৱে বুজিব লাগে আৰু বুজি পাব লাগে। আৰু আজি আপোনাক এনেকুৱা এটা সন্মান দিয়াৰ পাছত আপোনাৰ অনুভৱ কেনেকুৱা? অলপ ৰাইজক শ্বেয়াৰ কৰিব নেকি? আজি মোক সম্বৰ্ধনা জনোৱাৰ বাবে মই অতিশয় আনন্দিত হৈছোঁ আৰু গৌৰৱবোধ কৰিছোঁ। আশা কৰোঁ মই মোৰ কামত মই আৰু অধিক নিয়োজিত হ'ম মোৰ কামত, মোৰ কৰ্মত। গতিকে ভৱিষ্যতে যাতে মই ভাল ফল দেখুৱাব পাৰোঁ আৰু যাতে সম্বৰ্ধনা গ্ৰহণ কৰিব পাই থাকোঁ, তাৰ বাবে মই আশাবাদী।